¿Qué pasa, amigos? Bienvenidos a un nuevo video. Aquí ya estamos de nuevo. Hoy lo que estamos haciendo es una entrada de un driveway de cemento de 6 pulgadas de profundidad, de 8 pies por 24. Y disculpe, amigos, que el teléfono no me está grabando bien cuando grabo los videos. Espero sus disculpas. Y aquí estamos. Espero te haya gustado este video. Regálame un like, suscríbete, comenta aquí abajo y te dejo con este video.
aquí, miren, cayéndome en esta maricada. Ahí lo voy a cortar, man, porque así. Dale, puta, es chingón, man, tío. Lo voy a cortar. ¿Lo que es la casa o...? Ajá, en la esquina de la casa.
Va quedando esto. El truck del cemento. Y miramos a ver cómo lo sigue yendo esto. Y les enseño al rato. Este solo es para detener la brea, mamá. $5,000 con secado rápido. Ok, amigos, así es como quedó el trabajo. Ya terminamos y todo. Ok, amigos, los dejo con este video hasta acá. Espero te haya gustado este video. Suscríbete, regálame un like. Un saludo a todos los suscriptores. Ya somos 15. Regálame tu like y nos vemos hasta una próxima. Bye.